Supreme Machinery and General Dealers kupweketsa ulimi pa mtengo ozizira. Kasulo yedzekani yakwana nthawi yogwiritsa ntchito zida zamakono. Ife a Supreme Machinery and General Dealers timapezeka ndi katundu osiyanasiyana monga ma maize sheller, groundnut sheller, ma thresher opunthira mpunga ndi soya, ma rice mill, ma solar water pump a 3 inches ndi ma solar panel a 400 watts, ma 22 horsepower walking tractor, multifunctional feed and processing machine, feed pallet machine ndi ma oil press opangira mafuta ophikira kuchoka kumpenda dzuwa, soya komanso ntedza. Tilinso ndi zina monga ma peanut butter making machine, ma grain mill opangira ufa komanso chakudya cha nkhuku, ma sausage maker, diesel power tiller yakudimba ndi zina zambiri. Shop yathu ikupezeka ku area 43 sector 3 pafupi ndi area 43 sana moyang'anizana ndi Wakuuzani private school. Phone 0984 519 062 kapena 0883 431 321. Tikwandireni ku program ya lero ya Gwede ukamba nkhani zimenezi kuchitika kufotokozapo pena kuyika maganizo athu zimenezi kuoneka kuti sizikuyenda timadzudzula program yake ndimeneyi kopanso zimenezi kuyenda timakhala tikuyamika pozindikira kuti okamba nkhani amakhala ochuluka ena amakamba zokomera iwowo kuchosa mwina chilungamo pa nkhanipo nkumangolankhula kuti ziwakomere ife timabwera kuti tikuwuzeni uthenga oyenerera timakondwera kunyadira kukomedera kuti timakhala pamenepo kutsatira program ineyi yagwedegwede ndi maprogramu ena osiyanasiyana pano pa Mibawa television. Ndilole ndilandire bambo Steve kono banda amene amatizikutira nkhani manthawi zonse kuti tizikute nkhani zimene tabwera nazo ine ndi Selina Mbula. Tikulandireni bambanda kuprogram lero. Zikomo kwambiri nana mundasowa tikulandireni. Zikomo kwa basi. Tabwera basi. Ndithu. Inde. Tonga dali mmalo mwano. Ayi amagwira ntchito ntsika. Zimafunika choncho. Ndithu. Usati chife ena akasunda ena agwira ntchito. Ndi moyo. Kwa basi. Ndithu. Lero yambani kulibe zolengeza. Kulibe zolengeza. Nenda jogera muje chapu nengonduza limena beba. Ingonduza limena beba ntajoka. Kuna yo ina beba. Ina beba. Fande Zambiri zachitika mbuyo. Kudali zambiri ndikumbukira. Mukumbukireko. Koma kudali zambiri. Kudali zambiri zobeba zomwe zachitika pakatipa. Inde. Ino kulibe. Inde. Koma ndikuuza fama vitake nthaso program zokhazo. Koma yambanika izani. Zambiri. Chabwino. Ndi zambiri. Nkhani yomvesa isoni bambanda masiku apitawa ukamaziona ukamawerenga ukamamva nkuonera thupi nkumazizidwa kuti kaganizidwe kameneka kakadapitirira be anthu ena 7 anaphedwa. Nkhani zake akuti yayi zamatsenga kuoneka kumasowetsa baliseja anthu zosamveka bwinobwino ndi anthu 45 amangidwa pa nkhani imeneyi. Tizere kuti mina tikenchilimbikitso ndithu kuti lamulo ligwira ntchito. Umbuli ndomona kula kwambiri mdziko muno. Bodza ndoma anthu fete malikonda. Kwambiri. Nsanje. Mfake anaikamo National Family. Nifake soronga kale so National Family inamba nkudabwa. Kuti olo mulungu samadabwa. Oh God. Olo mulungu samadabwa. Kodi God. Mulungu mamba kudabwira. Umaseka katiza bwino. Sizimakhala bwino. So dziko lino ndifantomvesa chisoni. Kwambiri. Kwa basi. Tena pakisizo zoti maganiza modani. Kunayambika bodza ilili ngati sakulakwitsa kandi ku Zambia kandi ku Zimbabwe. Mai wino ake anaphedwa. Atanena kuti wa business akuti wina kanongo kuwa kuti mojeni malanga ziwalo zanga maseja anga asowa. Anthu kumenya mai mpaka nakupha. Apolisi meko anakamanga anthu 200 afiki mudzonse. Anakaomanga. Kuti etatiye mukaforokoze. Wiki ata. Akuti munthu wina kayo wakabhaza uku kungoyamba atu basi kukuwa. Ziwalo zanga zasowa. Basi. Ziwalo zanga zasowa. Wina basi ati kumauza anthu azivala ati azitenga ujeni. Azitenga malaba bandamo mpira wa bambo kuyika mapinifolo sizimasowa. Acha? Mpira wa bambo uja. Kumakhadi malaba bando. Ati azitenga manager azivala mu mkono ndikuyika mapinifolo. Kufuna kusokoneza anthu. Singanga wina anapanga mavina aka amenewo. Ngani jayamba. Ngani yayambika. Maona? So kwakhala wina kungokuwa akuti ziwalo zanga zachepa ndagurana nduyu anthu kumenya mpaka nakupha. Wina atipa maliro kungokuwa sindikuziona komatu zinthu zali nazo. Munthu kamba kumenyedwa akazake kubwera muwamenyera nja munanga ose kwagwira kwamenya kwapha.
zinthu zomvetsa chisoni akuluakulu palibe munthu amanga abe maliseche kapena Kodi amakasa naone kuti zilipo kapena ayi oyamba omenya. Bodza basi kungofuna kaya kutchuka kaya kutali. Kusagwira kaya amene anena kumuona ngati alibe basi. I think achosedwedi. Isinanganesa kufuna alibe. Sona ulinazo ndo ukuwa kuti ulibe. Ufuna cha. I think tabwereseni ndachotse. Sakuzifuna ndiye kuti kapena. Nanga choma mabanja. It doesn't make sense. Mungu kuwa chakuti palibe chilipo. Atu 7 osalakwa. Kufufuza nkhani mongokhala nsanje anthu ena wandama business. Munamona zibambo uja akuyesa kufotokoza. Kuyesa kufotokoza kuti ineyo mwakuti koma anthu osamva chisoni. Akuluakulu palibe angabezwa lozanzake. Palibe zachani. Zinthu zachani. Kulibe zimene zozoti anthu amasoyesana matsenga. Tisiyeni kukhulupirira zinthu zabodza. Tisiyeni kufalitsa nkhani yabodza. Ndi anthu 45 amene wawa. Ena akazengedwa mlandu wakupha. Okay. Kuteko mlandu wawo kudikira palopati kulimandi atumiza ujiri prison kudikira kuti high court ilowe tiyeni tidzikondana akuluakulu tiyeni tidzipangani verified kamva chinthu kodi ati mugulu momwe muliyena amanena kuti zasowawo amangaso amanena zasowawo kupita kuchipatala kapeza zili bwinobwino ali nazo bwinobwino sizidachepeso nimene adabadwira munthu dabadwa choncho kanena kuti sidachepa kuti chani ati zomvetsa chisoni kwambiri ndizokuitsa ngati zinazi kuseka kumasisosekesa chodabwitsa utatuone mabungwe onse amene amanena amenyera ufulu anthu palibe pakamba za nkhani zimene madabwanzo kuti kapena kapita moyo ya anthu 7 koma ukamva kuti mabungwe amene amamenya ufulu anthu kuli nkhani zake zimene zoyenera kuziwa mukazaona bungwe ku Malawi kuno likulankhulapo pa zilosesa mzazoti kumbaliko ikugwirira ntchito munthu wina wake watuma wapasandahama ali pa ma press briefing izi za Malawi za ulelezi simungaona tapanga press briefing kapena ukamacha koma mukazaona wabungo wina lesa kubwera ali ifeyo tukupanga press briefing mzazoti kumbaliko zomakulankhulazo watumidwa ndi munthu amene afuna panga advance agenda pakati pasita iona ina yake mene nabongera nkhani mena amanenera mwacha banjo kusosapita kukanena kuti tifuna kuzuka kumene kufunika kuzakuona kuti ninkhani zodani zokondera simagwire chino kodani mokondera palinaso agalu a munthu wina adaja mulonda osalakwa kupha mulonda wiki athayi kuzomba sitikuzoti nkhani imene ili pati apolisi anayo pati olopalibe bungwe lomwe labwera mulonda osalakwa kodi masitizen zamachulidwa m'mayina mwawo muja sa amenewa ndi kudabwa kuti amakhala kuti nkhani yake nditi a opposition ola a professor okhangomalankhula atu IPM koma palibe koma ina kantha kampeni ndanthu omwe wanu aphedwa awa omwe achita nsendo omwe munkapita ukapanga nthawi cha kampeni palibe olankhula kunena kuti fa ena awa kupanga izi for ndadzipani zanu ena kupanga izi zinampingo wanu tiye tigwiraneni manja ponena kuti izi ndizoyipa intervention yapa nimenga pangiso kuti njililo uthe tiye ndizipusana anthu ndidzauza kuti kunja kuno ufiti kulibe ndi chikhulupiriro chabe chomwe anthu ena ake amakhala kuti angozipangira mwa iwowo chifukwa nkhani ya ufiti ndizokuti wina akanongotiuza inewe ndimongo anthu ati munthu amakhala maliseche amakwera lijero sindinaonepo ndimongomva so ndikhulupirira bwanji chonse sindinachione akuti mutu ukazuka ukuwawa anatenga nakumenya mpira inu munthu akakuchoseni mutu kulimisana akuti pali nkhani ziko munomo timakomedwa ndi zinthu za tose kwambiri munaona abera kungothamangira kwina kwache kunena kuti munthu wazuka mene anthu amakhalira chonchi makomiti pamene wina kamba zakuti mawa mvula igwa mwakuti ayi osafuna kutsatira zinthu ngati zimenezo tingati kukinga dziko nde pali maprofeti komanso asing'anga anthu awa akuononga dziko lino akuononga kwambiri kumaso kuneza anthu amakuwuzani kuti munthu mwana wanu anamwalira pangozi situkuona kuti mwana amene sanamwalire pangozi yabwinobwino akantenga wina wake uko kuti abwere pakhomo panu kuti muzikhulupirira cholinga kuti atiye mpingo wake upite pasogolo ena amabwera afe situkuona kazeze tetiyendeyendeni moti sing'angakuwuzani chilungamo kuti ifa indi yabwinobwino amakunamizani so mukaona kuti olo mchitidwe ogwirirana umakula foti asing'anga amauza anthu zikhulupiriro zabodza anthu amene apanga zinthu zoyipa kupha anzawo kupha zigogo kuzimba kwaphedwa gogo fa cha sing'anga zokamba zake
anthu akunenedwa zinthu zolakwika hayi akuti afiti ufiti malamulo a dziko lino samalola ndipo mulibemo ndipo kunena zako kuti ni fiti ni mlandu waukulu sono anthu ena ake mukamati ine akupanga chakuti zofiti umene ni mlandu ndi awazenga mlandu kuyambitsa nkhani yabodza ni mlandu ndinakuwuzani kale tibadena pano kumbukira kakati kunena kuti kuyambitsa nkhani yabodza kapena kufalitsa nkhani yabodza ndi mlandu chimozimozi ngati mezi zinafalira za nthawi jana mapopa anthu anaphedwa anthu katundu wawo anatsidwa a professor Thapita Muthalika anatenga njira yoti anatenga aja alese azinena kupeza nkhani ja yopanda mutu alese kumakanika anthu ena akanongozuka ndamafusa mafuso okha masonkhano pachiweta fotokoza kufotokoza nkhani zake zopanda mutu adzaende zinokhala nkhani ya sanje utongotha chocho palibenso chinamvekaso so zera anthu ena akamukufanisa zabodza izi ndi zabodza palibe angabe kapena kusowesa ziwalo zobisika za nzake nikuma logic sindi kuimvesetsa kuto akakuwa makaniza kuti asaonedwe ile ziwalo za mimba akanatha kukuvula munthu kuti amuone ngadali nazo kapena chomwe chodabwisa chakuti munthu wakuwa ndilibe inuyo sayang'ana osamvula akaye mumuone ngadalibe atena akanavula ndiye kenako ata zikubweleza pakono abino ucha nzacho chosa muchimwitse pa zonolezo munthu angobadwa chama itokotani twi munthu yotufipiki choda sina ya muna riyankulitse pambali ngani zake nikati zimezi azina iyi ni gwede simafazala basi siyani kana pesa chibwezi cha Joani ndekumeka mapoka ya luga kuli tufipiki ne ulisana ali ajonjo akakakwatira dadona wazikati adachepetsera iha kuti ndo ajonjo mudira mwitseite bana khalero ipa koma tiyeni dziko litisamachotsirane moyo mwa mtondotero tiyamika polisi deputy inspector general analokaira kuthamangira kumeneko polisi yo suspect bagwira chiro tamandika kwambiri zimafunika chonje apa anthu aphunzire ndi uchipeza chiroya china chupita kayikira kumbuyo kapena bungwe lina lalemba kale proposal kuti anthu amangidwa osalakwa muchiona chibungwe china chache ati afuna lipira nache fees wapezapo ati human rights so aphedwa ajalibe human rights timuone wina wache uona ati aphedwa aja analibe ufulo khani moyo uwaone na akapita kayikira kumbuyo anthu amene ngati zimafunika lamulo libechiro zitepo panali ana ndipo chilango chake chikhale chophedwa nawonso chikafa chilango chophedwa sitina chose ti malamulo aphedwe ukuphanza akaphedwe malamulo amatero nawonso tikagende miyala koti likalambula likapezola zatu zinzoti silingafuna wina ratijia maziweta mwankolo asedina mino kwambiri kuti chomwe timafuna ife tisachitiridwe koma tikapangira nzatu tisachitireso anzatu mwana umene mukungenda zani akugende ninuyo tsopano chomwe iwe choipa umafuna chisakuchitikire chomwe chosachitira anzako basi chabwino tipite kunkhani ina alese iye akayimalizire ku program yachi chifale sai ndi program yachi imene nkhani imene akuza kuyika pamene akufunira chabwino bwalo la milandu lati MCP ichitise chisankho ma regional ndi ma districts alamula court kuti pasanathe chaka chimodzi chipani cha Malawi Congress Party chichitise zisankho za marijono ndi maboma onse makomiti munthu ina adapita ku court ukanena kuti anthuwa nthawi yokhalira mu office zaka 5 idatha idatha ndipo pawene kuti pachitikeso zisankho zina ndena adapita katsutsa nkhani imeneyo ndeko ma court nanena kunena kuti chipani cha Malawi Congress marijono onse kali marijono 5 amatika north south north kaya pa central pachani kumwera kuno kumeneko kuchitike chisankho ndoti chikuenda kuyambira ku marijono ndekuti yachena wapa ma district maboma onse amali nawo kumulanja kuyenera kuti asankhe adindo anyuwani mpaka na marijono so ni nthawi yawo yokonza chipani kapena yophwasula chipani ni nthawi yoona no kuti kodi ku district uku adatilepheresa kuti tiwireso chisankho chijani ndani mpaka na marijono khoti lakupatsani mwayi utiyo umeneyo pasanathe miyezi 12 nde
chimachivuta nchani kuti pazaka 5 zakwana nkhani mpana ikathete ku court chipani kodi madabwiso zipani zizokunena zizalamulira bwino koma izo zukanika kutsatira malamulo koma kazalo wambo mazatsata malamulo mapita ake nzomo maona nokuti apa pakhota fa munthu ngatakanika kusamala khomo lache sikuti angakasamale mtown yakuyenda akatayirabe makokwacha anthoji azimbe bayani apena pali post then mene zakhalira tikuuzani kuti apangaliti sanafotokoze kuti ziyambo chitika liti zitani ndikukhala kukhomererana ya madelegates aje ndalama komabe zikhala ndalama zaje zochepa nakasali ku opposition ukakhala uli mboma tumakhuthula ndalama ndemudabwa kuti Jurani no sobano. Pacha kuna kepa. Anga kumwesani uje chibonga, ozo chibonga. Yeah. Freeze suya yo banka wilaje. Usanga umekuna ana nali mboma. Bwezali maheu. Wabano basakhala maheu. Anamwesa maheu stadium. Oye baje. Amwesa. Uyos. Unali kukuda. Mama heu ni sima bayoka. Chabu. Malo majimanga. Amwesa maheu. Yeah, mimi jamuli chimanga. Chimanga vile kama heu. Mapeka ufa hii. Mfuna vile chimanga vile kama heu. Kodi bwaji. Ni buzz aze. Combination mesi ya masewera. Olo kuimba kuza kuimba paka na soka nose kuta. Amwende. Si masewera iya. Chibili kusikono jija ni maheu. Kuvasa kuti uje. Yani. Supporter kwa chifani. Chibili kusikujia umatuka jiru baba. Amana kaba suganza za maheu. Ama ziwa kufunikira kukuja. Malo majimanga no. Iya, ndi kambe za maheu. Anaona kufunikira kwa chakuja. Fa maheu mundu mbavu zake. Mwina tujifanya tsikulofuna adakhuta adakati kudzuka. Basi. Amenuma kujeji mbili kusikolo jijano ni maheu tuolo maso gazuketu. Ndivyo ukalina tisana kapumbe tisana ye tisana yike malonda. Mashopo ena sa kutsegulabe makabaka mwenye chifacha. Nkhadi adi electronic voice system. Koma mudati muone. Nena kuti ivuta iyi. Mudati muone nkhani amwenyewa ndikampene kumphasi. Okay. Amwenyewa afuna kugwitsa ntchito anthu ena akuda kuti zolinga zawo zitheke. Tinene chilungamo. Akufuna kuti mashopo ngati mwina kumakhala zimayi ambiri omwe apanga business ya mabelo kumakhala zimayi ambiri apanga business ya sapato kumakhala anthu oti akufuna zinthu zosiyanasiyana m'mashopo zimene chakupanga iwo afuna kuti anthu tikwiye tizinena kuti boma lili kulakwitsa kuti iwo aja afuna anthu akalankhula akatilankhulira zolinga zathu ife zitani zitheka maona so ndi chomwe akufuna kuti azimabhera lero tipiteni kusewu tinene kuti boma likutikanikisa ma business akatero kaya bomalo ligonjere zomwe amwenye akufuna kuti nkhani ya VAT kaya nkhani ya EIS iziyenda amene akutani akufunira iwowo maona nde akuyika mbamo maikokomeza momatsogoza nde kuliso anthu ena akuda ameneka sindikudziwa kuti kaya mwenye akupatsani kanga chepe kaya kupatsani ndalama amene akutsogozani kuti mudzialankhulira maona koma iwowo akudziwa fa nkhani ya EIS VAT sumatengedwa mu shop umatengedwa kwa munthu amene akugula uja musatenge risiti lanu mukalowa mu shop mukagula katundu wa 500,000 patiro paja pamusipa amalemba VAT yomwe malipira pakatundu pano maona kusenzoti malipira ndi iwo aja shop aja amakhala kuti ndi nkhala pakati wapakati pa uyu boma ndi munthu ogulayo koma amwenyewa akufuna zikamba nkhani ngati kunena kuti boma likatenga sonkho mu shop mwawo pamene ndi imene yaonjezedwa katundu amene bagula yes chingochitika papa tiyembekeze kuti mitengo ikwera ina inali pa 16.5 ngati upita pa 17.5 mwina ena akhoza kukweza mopitirira muyezo ena zadala kuti zitipweteke koma nkhani yake ndi imene kuti amwenye ena akupanga dala osamatsegula cholinga chokuti ati nzika zikakwiya zipange zionesero ikapanga zionesero boma liwope likaopa linene kuti itabwerera EIS itayimisa ndicho makufuna ndicho makufuna ndithu zimenezo zomwe zili pa ground ndizomwe akupanga dala koma foti mumanyengerera mwenyewa chifukwa chokuti amakupatsani ndalama kuchipani anthu ena kuchipani kommakatapa ndifake sokhangati akuwaopaso faka opanga zinthu zoteroso
nanga si munthu uli kuseri kwa majetsa ena amwenye amajetsera zipani zonse amene wabwerayo ndithu kuti anthu amakatapa kwa amwenye alipo amakatapa ndithu chabwino chabwino tikapumulire tiponyeko malonda kenaka tibweranso. Supreme Machinery and General Dealers kupweketsa ulimi pa mtengo wozizira. Kasulo yedzekani yakwana nthawi yogwiritsa ntchito zida zamakono. Ife a Supreme Machinery and General Dealers timapezeka ndi katundu osiyanasiyana monga ma maize sheller, groundnut sheller, ma thresher opunthira mpunga ndi soya, ma rice mill, ma solar water pump a 3 inches ndi ma solar panel a 400 watts, ma 22 horsepower walking tractor, multifunctional feed and processing machine, feed pallet machine ndi ma oil press opangira mafuta ophikira kuchoka kumpenda dzuwa, soya komanso mtedza. Tilinso ndi zina monga ma peanut butter making machine, ma grain mill opangira ufa komanso chakudya cha nkhuku, ma sausage maker, diesel power tiller yakudimba ndi zina zambiri. Shop yathu ikupezeka ku area 43 sector 3 pafupi ndi area 43 sana moyang'anizana ndi Wakuuzani private school. Phone 0984 519 062 kapena 0883 431 321. Ndikuandira ndi chigawo chachiwiri cha programu ya Gwede timalizitse nkhani zimene tabwera nazo tsiku la lero tikukondwera kuti mukadali pomwepo kuyitsatira programu. Ndikuandira ndi chigawo chachiwiri pambanda. Zikomo kwambiri. Kunatuluka wando valesti ya simplex chola banda. Court laibitsa. ACB inatenga chilolezo choti chimangeso. Leader of opposition a simplex chola banda. Mena nduna yakalaza chuma kuti powaganizira nkhani yokhuza ndalama zokwana 29.4 billion ya kuma mega farm kuti anapereka chilolezo kuma kuti ndalama zimene zipiteka kuma mega farm paja kumene kuja anthu ena adakongola. Ndi lawyer wawo adapita ku court kukapanga challenge chifukwa paja ndini mulandu ina soma damanga. Ndi imodzi wa ma condition omwe adatulutsa maiko ndokuti mulandu ina sofanana ngati umeneyo asamangidweso. Ngati apolisi ali ndi nkhani kapena boma lili ndi nkhani lidzingowatengera ku court. Lingwayitana kuti mawa muzoonekera ku court osaka amanga so unyolo kukagonesa musero azathu ngodala. Yeah, koma so okay pita pake anthu ayi chilungamo chimakondera anthu andalama. Okay ukakhandiroya eti amatsatira malamulo ukakhandiroya amadziwa kunena kuti kodi aba pakuti chani aba pakuti chani chifukwa pena zimaoneka ngati kuti anthu amene ali ndi ndalama ndio zonse zimakhala lawyer wachiona mwina akapempha ku court kwatani zinthu zatani. So awasoyamba wiki ataso ndakambaso nkhaniso inaso kuti kodi andanaja I think David Inspector General ananena so kuti mlandu ina omwe amafunira umene also boma lingo waitanitsa osati kutani kuamanga ndi mafotokoze bwino ya ndekuti munthu waba mmakwalalamo mlandu othyola nyumba wamangidwa koyamba akakathyolanso kachiwiri boma lizingomuyitana lisamangeso nkhani tifotokozale bwino kutsogolo kuti kodi malamulo amati chani chifukwa khoti limakhala utathauzira malamulo kodi munthu amene walakwa china chacha akakachipangaso amene angomuyitane ndomwe pafotokozedwa bwino futi anthu amvetse ndakambaka kuti amalawi pa nkhani yomvetsetsa imakhala yovuta imafunika kufotokozerana bwino bwino zinthuzi kuti timvane kuti kodi tikuyenda liti tikuyenda potani tizikuchitika motani. Timalize nkhani ino ri a Jomo akalipira Escom mu Waterbaord achita bwino. Feso dakati kukamba ndongotopa nazo makamaka Waterbaord yo dadziwa atani ena to palese leka person Waterbaord akula atakandona mangana kumbali nkhani yake ichi chifukwa chozoti mazi kulibe kuti zibwesa lizimagalimoto zijamaza akasiya kuti anapita pa social media pa page pawo Jomo kunena kuti kusowa kwa madzi muzinda wa Blantyre kusatuluka komanso kuzima kwa magetsi kufika ponyanyira ndipo ndizoona akakhala magetsiwo sizoti lodishedinga mangoonera aka Blantyre yokha komanso madera ena makazima magetsi kuti azakhoze ndi vuto lalikulu likakhala vuto la madzi chabwino magetsi mungatenge pa gamoto kandi mukapatsa anthu magetsi imene nkhani ina izo ndi nkhani yokuti mina mafotsi kumajani koma akulu
sikumabwera magalimoto amtundu wina lonse kumadera ku Blantyre kupatula maziwo akasiya kumadera komwe kumakhala mabwana top management ndi komwe kuno kumapita ti chonyamula mazi chicha kumakathira kutiko kumakatungira anthu kumeneko chimafuna jani ulizitu sindikudziwa simungaone gamoto ya madzi ikupita kukaza za mwazidwa mbali zina ndi zina simungaone gamoto yonyamula madzi ikupita kwa Ntobwa simungaone gamoto yonyamula madzi ikupita ku Manyowe simungaone gamoto yonyamula madzi ikupita ku Chiromoni sizimachitika kumachinjiri ndenanji kuchoka kupamakhetha pompaja kuti amachita kuona kuti mazi yawo komanga mazonduko koma 4 weeks mazo saona and sakamba china chilichonse sande na china chonse vuto la madzi chani anzawo alilonge Waterboard daily tu ali ndi uthenga umene amaulutsa m'maradio kunena kuti lero madzi akutuluka motere ndipo lero tikukhoza pakuti lero madzi avuta madera otere ndipo tiyesesa kuti tipange zotere koma si Blantyre Waterboard mazi ongotuluka usiku wosauzana umangozindiona anatuluka ukapeza kuti adzadzatoicha ndikopya bolanso kuti uli ndi madzi nyumba umaona madera ambiriwa kulibe mipope mipope imakhala mala amodzi amakatungira kumeneko wina endi pa kioski amatsegula mamaoka chifukwa choti pamabwera munthu akabwera apeza kuti palibe tsiku lonse latha ndekule anthu ena ali ndi madzi a mipope anayika mipope panja amagulitsa pofuna kuthandiza anthu amene mitundu anthu azimayi machinjirimu munancholimu muchirobwemu mubangwemu amazuka mwina mbanda kucha wanikoloko kumayenda nzima yekha kuti akatunge mazi munjira zoopsa foti ate wamva kuti akutuluka mazi ofika 3 koloko asiya wangotonga 62 alibe chisoni cha mtundu lonse kunena kuti olo anene Waterboard kuti madzi a Blantyre Waterboard madzi akusiya chani tipanga zotani kodi chovuta muli mmalole olo panga haya lole ndikutenga zimathaki zikulu zija amagulitsa amapanga ma plastic kuzadzisa madzi ndikubwera nacho kubangwe ndikudzathirira anthu ndija muchikira mpope kumusiku chimakhala chotsegula kale muyika pai chovuta ndija zimavuta pati amata komaona kwenda zimakoti vu adusa aphoda vu apita kofisa kapaka cha ndezo mwanena Jomo ndizoona ajomo ino ndi meya munaje wazinda wa Blantyre matilankhulira ngati tafike nthawi yotuza kuti tipite tikachape komweko mutuza ife zovala zathu tukanika kuchapa ngati tafike nthawi kachapa tonse kuchapa Waterboard ukapambuka komweko matoleta komweko atiuza it's too much tauze chilungamo basi tawe sadi advert makonda aja mwina makhagiriri basi ndamba mwina amvaso koza kutsitsa gusto wewe nduseka ngati nzabwino komano maofesi aboma ingakhale zoti ziyaboma communication imafunika chakuti yenda chonchi madzi asiya ndawe yakuti azayamba ndawe yakuti anthu azikhala kudziwa atuluka asiya bola asatuluka asiya madzi ni moyo anthu akutunga madzi malo sakhala bwino mukabwera muzaone mene azimayi akuvutikira mu mzinda wa Blantyre nkhani ya madzi muzamva chisoni mwamvete mudzamva chisoni kwambiri kumati koma zona zimayi angamavutika mwantondotero chovuta ndi chani losta yabwinobwino madzi kumakhetha abwera 7 koloko mamawa ena tibweresa 11 koloko ena tibweresa 3 koloko anthu akukonda zoti mmakumana ndi mukupitisa dzina la president patsogolo zoti makuta amakhala mu maofesi mukapena zanu mu system zanu kati zimezo za anthu akudziwa koma kuposa madziwe sakutuluka udzamva nani revenue kuti yaluza ndalama zingati kuteka kwa madzi azatchula 4 billion chaka cha 2026 nani revenue 4 billion madzi akamatakira pati poti samatuluka angatuluka nthawi yochepa 2 hours akutuka 2 hours patsiku madzi nde wina kakake billion nani revenue 5 billion basi nde mukhoza kumakuya ngani nali ya Waterboard ndi Escom uyo Escom uyo sindilankhula kwambiri chifukwa chokuti iyo singatenge magetsi kupititsa ku nyumba komanso amayiga zunje mdzauja matulutsa kwati Escom nkhani kuvuta load shedding komanso nkhani ya 40 ukayimba kumati mafuta kulibe ndipo timafuta tumaona ndi ma fixed station mulibe mwina kapena zimangokhala zadala
komano awawa ukwanisa kwesa maziko kunaya basi ngakhale kulo mafuta wali otakhala bada magetsa anthu omudza amakhala be inde ngakhale ma business anthu osiyana sabasola kwa madzi ndi number 1 madzi ni moyo madzi aliyese amafuna madzi pakhomo paka ali pamene afuna madzi so ake songo ndi madzi abwino nde tengera chisazo cha lilo ngota board mene mapangira zinthu zawo ndithu ayo mwaimwe itokotera ntho nde kuli chipatala cha Cholo kulibe madzi maodi zokazi kulibe madzi maodi onya kwapeza DC akumeneko kuti ati mufuna muthane ndi ndani eti mwapita kafusa mafuso onena kuti kodi kuchipatala kumazaenda manja azofusa fo ati nkhani yanu mufuna muthane ndi ndani afisiri vuto la maziro kai ife sitithana ndi munthu ngwana fathane ndi vuto la maziro yetu kai tifati thane ndi vuto la maziro yetu nanga so ife ntchito yathu ndifufuza ndikunena zinthu kubweretsa mbambanda sifuna kuthana ndi munthu utati upite ukaone mawodi wonse akuchipatala cha Cholo matoilet nkati muja simungalowemo kuti kodi mesa kutabodza chira azimai apakati kapena kuti angobada kumene akusamba kutchire chifukwa toilet kapena kubafa sikungaloweka komanso madziwo amakazusa anthu filikoloko kuti akatunge panja ku mijigo iwiri timalize choncho tizipita nthawi yathu chabwino kumaliza motero program ya lero ya Gwede awa ndi bambo Steve pano banda kuzukula nkhani zimene tinabwera nazo timakamba pano nkhani zimene zikuyendera pamene palakwika timadzudzula zimene zikuyenda bwino ife timanena pano kuti ya izi zikuyenda motere zili bwino kapena izi sizili bwino apa ine ndi Selina Dumbula pamakina tinali ndi Sotin pa FCC tinali ndi Officer Jordan komanso Dadamanda pitizani kuona pa program ino tsatira tapita Gwede Supreme Machinery and General Dealers kupweketsa ulimi pa mtengo ozizira kasulo yedzekani yakwana nthawi yogwiritsa ntchito zida zamakono ife a Supreme Machinery and General Dealers timapezeka ndi katundu osiyanasiyana monga ma maize sheller, groundnut sheller, ma thresher opunthira mpunga ndi soya, ma rice mill, ma solar water pump a 3 inches ndi ma solar panel a 400 watts, ma 22 horsepower walking tractor, multifunctional feed and processing machine, feed pallet machine ndi ma oil press opangira mafuta ophikira kuchoka kumpenda dzuwa, soya komanso mtedza. Tilinso ndi zina monga ma peanut butter making machine, ma grain mill opangira ufa komanso chakudya cha nkhuku, ma sausage maker, diesel power tiller yakudimba ndi zina zambiri. Shop yathu ikupezeka ku Area 43, Sector 3, pafupi ndi Area 43 sana, moyang'anizana ndi Wakuuzani Private School. Phone 0984 519 062 kapena 0883 431 321.